menurut keyakinan masing-masing, dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya, Terima kasih. Oke, kami mengundang Dr. Apoteker Ratih Diah Pertiwi, Magister Farmasi, Esa Unggul University Senior Lecturer, the first speaker. Time is yours. One. Okay, thank you. Is it clear my voice? Yeah, you are the co-host. Alhamdulillah. Okay. Okay. Good morning, Mr. Tuku Reza. I will call you Pak Reza or Mr. Reza as moderator and a founder ALC, and Pak Muhammad Tahir, Mr. Muhammad Tahir as speaker, our next speaker. Nice to meet you, all of you. And Mr. Gumilang, thank you for having me. Good morning, everyone. There are some students of Esa Unggul. Thank you for joining in our Zoom. Nice to meet all of you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to today's presentation with the topic Herbal Product and Healthy Life for Millennial Lifestyle. Let me introduce myself. My name is Ratih Diah Pertiwi. In this moment, I will share about nanotechnology in herbal product and healthy life for millennial lifestyle. Let me share a screen for my presentation. I will present in English first, and in the question and answer, I will use Bahasa for the discussion. Okay. Sudah nampak, Mister? Oke, very clear. Sangat jelas. Oke. Mungkin kena mulai dari first slide. Oke. Oke. This is my curriculum vitae. I am a lecturer at Departemen Farmasi Universitas Esa Unggul, Jakarta, and graduate from Departemen Farmasi Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta, Indonesia. And I live in BSD, Tangerang Selatan, Sop Tangerang. I will start from nanotechnology. Nanotechnology is a commonly used buzzword in numerous fields of science and everyday life, and fairly recently in drug delivery system. Numerous definitions have been coined to describe nanotechnology and nanoscience, and these are often used interchangeable. Nanotechnology is considered as the science and technology used to develop or manipulate the particle in the size range of 1 to 100 nanometer. How about healthy life or millennial lifestyle? We know about role of nanotechnology, role of nanotechnology in cosmetic. We start from definition of cosmetic. The first, cosmetic and the cosmetic product which incorporate biological activity ingredient having therapeutic benefit on the surface applied. These are utilized as cosmetic as the claim to enhance appearance. We know about the millennial lifestyle. Almost millennial lifestyle want to more handsome, more beautiful. No, we can use nanotechnology in cosmetic. Cosmetic products have measurable therapeutic efficacy on the skin as drug and formulation have diversified from skin to body to hair, and they're used for the treatment of various conditions like hair damage, wrinkles, photoaging, skin dryness, dark spot, uneven complexion, hyperpigmentation, and so on. How about advantage of nanocosmetic? There are positive aspects of nanocosmetic. The first advantage of nanocosmetic, there are advantage is more control release, more increased efficacy, occlusive properties, physical stability, and high treatment efficiency, have active transport or active ingredient,
and set specific targeting. How about major classes in nano-cosmetical? Nano-cosmetical almost used in hair care, nail care, skin care, and lip care. We start from hair care. Hair care in nano-cosmetical product include shampoo, conditioning agent, hair growth stimulation, coloring, styling product, hair follicle, self-targeting, and increased quantity of active ingredient are achieved. How about the skin product? We use nano-cosmetica to stimulating the growth of collagen by combating harmful effect of free radical. They make the skin healthier by maintaining the structure of keratin in good condition. In sunscreen product, we use zinc oxide and titanium dioxide nanoparticle are most effective mineral which protect the skin by penetrating into deep layer of skin and make the product less greasy, less smelly, and transparent. How about lip care? Lip care product in nano-cosmetical, compressed lipstick, lip balm, lip gloss, lip volumizer. Variety of nanoparticle can be coalesced into lip gloss and lipstick to soften the lipstick by impeding transepidermal water loss. There are various nanocarrier for cosmetic. We can choose nano-emulsion, gold nanoparticle, nanosphere, dendrimer, cobosome, carbon nanotube, polymer, liposome, neosome, solid lipid nanoparticle, and nanostructure lipid carrier. I will start from liposome for the cosmetic. Liposome most widely used for the cosmetical preparation. They have two layers, lipid bilayer. They are the vesicular structure having an aqueous core with enclosed by hydrophobic lipid layer. And the second, they have a hydrophobic bilayer. Hydrophobic bilayer we call as phospholipid. These are grass generally recognized as safe. There are nutrients as a vitamin C we make in liposome for the cosmetical. Number two is about neosome. Neosome are defined as vesicle having a bilayer structure that are made up by self-assemble of neosome are suitable for delivery of both hydrophobic as well as hydrophilic component. As a novel drug delivery system, neosome can be used as vesicle for purely absorbable drug. It provides encapsulation to the drug, during which the drug in the systemic circulation is for a prolonged period and penetration is enhanced into target tissue. Neosome overcome the problem associated with liposome like stability problem, high price, and susceptibility to oxidation. There are advantages and disadvantages about neosome. And the advantage neosome is about the control and target drug delivery. We can target and control drug delivery with neosome and stable and osmotically active, increase dermal penetration. Neosome also are immunogenic, non-toxic, biocompatible, and biodegradable, used for parenteral and oral as well as topical routers. No special condition required for handling and storage for surfactant. Improve therapeutic performance of drug. Neosome have a water base. Those having great patient complaint over only doses warm. But the disadvantage about neosome may exhibit fusion, leaching, or hydrolysis and trap drug which limit the shelf life, insufficient drug loading capacity, specialized equipment required for manufacture, lack of entered drug, physically unstable, time-consuming technique required for formulation, about the aggregation, and more expensive than the others.
Number 3 is about nano-emulsion. Nano-emulsion are widely used as medium for the control delivery of various cosmetics like deodorant, sunscreen, shampoo, lotion, nail enamel, conditioner, and hair serum. In cosmetic formulation, nano-emulsion provide rapid penetration and active transport of active ingredient and hydration to the skin. Nano-emulsion suitable both lipophilic and hydrophilic drug delivery and can be formulated into cream, spray, liquid, foam, or we call soap, sabun, non-toxic and non-irritant, increase rate of absorption, don't show problem like sedimentation, like coalescence, creaming, and flocculation. Number 4 is about nanogoat. We use nanogoat to make drug delivery system as a physical. Nanogoat or goat nanoparticle exhibit various size range from 5 nanometer to 400 nanometer. Interparticle interaction and assembly of goat nanoparticle play an important role in determination of their properties. They exhibit different shapes such as nanosphere, nanoseel, nanocluster, nanorod, nanostar, nanocube, brains, and nanotriangles. Step says the electric properties and environmental condition of goat nanoparticles strongly affect the resonance frequency. The color of nanogoat ranges from red to purple to blue and almost black due to aggregation. Goat nanoparticles are innate in nature, highly stable, biocompatible, and non-toxic, non-cytotoxic in nature. Nanogoat is very stable in liquid or dried form and in non-bleaching. After staining on membrane, they are also available in conjugate and unconjugate form. They have high drug loading capacity and can easily travel into the target cell due to their small size and large surface area, shape, and crystallis. It's about nanogoat, high stability, and non-toxic, no photoblazing or blinking, chemically innate, accumulate in cancer cell, and so cytotoxic effect. There are about biosynthesis nanogoat. We start from both AO, or we call gold, and AG, we call as perak, silver nanoparticle, and the main leading robust nanomaterial provide an excellent platform in biology, biomedical research, and application. Top-down and bottom-up method are two types of approach used in nanofabrication. The bottom-up approach is more authentic than the top-down approach because the former has a better chance of producing nanostructure with less defect, more homogeneous, and better short and long-range ordering. In the last decade, biosynthesis of metal nanoparticle is a growing need to reveal clean, non-toxic, chemical, environmentally mild solvent, renewable material, and hence the focus turned toward green chemistry and bioprocesses. This is how to synthesize nanoparticle. We have two approaches, top-down approach and bottom-up approach. Bottom-up approach, we start from atom, and then which entails integration of individual atom and molecule into wider nanostructure. But about the top-down technique, division from bulk, we divide to powder, we divide again to nanoparticle. What is the advantage and disadvantage about biosynthesis nanogoat? Synthesis top-down, it's more toxic than bottom-up. So in the last decade, bottom-up method with green synthesis like bacteria, plant extract, fungi, more choice, more electable from the research, more better than physical approach.
I will start about biosynthesis nanogold with Muntingia calabura, or we call in Indonesia as akarsen. Akarsen is widely conserved and therefore has become a common roadside tree in Indonesia that's known as akarsen, or a Java name is talok, daun talok. Recently, several studies have demonstrated the dual role of whole plant extract and pure compound isolate from plant as active reducing agent and stabilizer to provide a robust coating on the biocompatible gold nanoparticle. The fact that the extract of Muntingia calabura plant displayed excellent antioxidant activity, and the oxidant activity of Muntingia calabura plant is made due to the present ascorbic acid, flavonoid, and polyphenol. This is how extract Muntingia calabura can reduction of HaOCl4 solution. I will start from gold nanoparticle we produce from AU, or we call emas batangan. I bought emas batangan from Aneka Tambang in Indonesia and pure 24 karat for 40 karat, and I use aqua regia to make a HaOCl4 solution, and after 20 minutes they will change from yellow to pink, and after that, after 3 hours, they change to ungu, purple. The results show that UV phase absorption spectra of HaOCl4, while absorption spectra of biosynthesis gold nanoparticle at 540 nanometer, and the forming nanoparticle were spheric, bulat, having an average particle size 88 nanometer, and the result of zeta potential was 9.5 millivolt. Analysis of FTER relief the possible involvement of phytochemical constituent in gold nanoparticle of aqua extract, so enhance antioxidant properties. This is nanogold using transmission electron microscopy. We use scale on 200 nanometer scale and 100 nanometer scale and 15 nanometer scale. On the last is 20 nanometer scale. It's shown that gold nanoparticle dominant spheric, or we call bulat bundar, and we can see that no aggregate form. How about synthesis gold nanoparticle about the IC50? They have absorbance percent inhibition and IC50 of synthesis gold nanoparticle, and the result IC50 is about 24.1 antioxidant. The second result, my second research about biosynthesis characterization of gold nanoparticle using ascorbic acid and their biological activities, and research method was ascorbic acid was applied for a synthesis of gold nanoparticle and confirmed by UV visible and relieve the possible involvement of phytoconstituent in gold nanoparticle. Number 2 is particle size analyzer were used for the shape zeta potential, polydispersity, and determination of size. And number 3 is IC50 activity tyrosinase in SymPhos examined to see the ability of nanogold for inhibiting of tyrosinase enzyme. And this is the result. The result shown that UV phase absorption spectra of HaOCl4 at 290 nanometer, while absorption spectra of biosynthesis gold nanoparticle at about 500. And particle size
average on 200 polydispersity index O23, and the result zeta potential was 15. How about IC50 of inhibitor activity tyrosinase enzyme for the synthesis code nanoparticle was about 40, 42, when the kojic acid as a control was 24. It indicates that biosynthesis of good nanoparticle potent to inhibit activity of tyrosinase enzyme to inhibit hyperpigmentation activities. The conclusion, my result is green synthesis of we use ascorbic acid, so enhance biology activities, and the benefit of using the biosynthesis method for the production of good nanoparticles that have the potential biology activities. Okay, and take-home message from me is nanotechnology is considered to be the most promising and revolutioning field. Over the last dozen of years, nanotechnology is widely being used and is beneficial in the field of dermatology, cosmetic, biomedical application as well. New technologies and novel delivery systems have been invented by scientists, which are currently being used in the manufacture of cosmetic. By the increase in use of cosmetical, the conventional delivery system are being replaced by the novel delivery system. Novel nanocarrier, which are currently being used, are liposome, neosome, NLC, solid lipid nanoparticle, good nanoparticle, nanoemulsion, nanosome, and various cosmetical. There are my campus. In the first is about Citra Raya and Tangerang, and the second is about Bekasi, and the last Kebun Jeruk. Okay, this is my reference. Maybe I will close with the view of Bali. Maybe Mr. Muhammad will go to Indonesia. See you in Indonesia. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salam. You are welcome, Bu. Itu Cik Tahir, kampus Esa Unggul cantik-cantik tahu. You kena datang ke Esa Unggul. Promote Esa Unggul and Muhammad Tahir, Bapak Muhammad Tahir. Promotion. Yeah. Because Ibu Rati the influencer. Influencer ya. Tak boleh buka kamera dia macam mana. Sebab saya balik kampung. Esa Unggul kampus itu macam mall aja, mall. Masya Allah. Ya. Saya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Terlebih dahulu saya terima kasih kepada Profesor Madya Tengku Rizal. Kat sini panggil Profesor Madya, kat sana Associate Professor mungkin. Dan kepada Dr. Rati India Pertiwi daripada panggil very nice speaker for this morning. Okay, alhamdulillah. And then for all students who has participated in this forum, maybe alhamdulillah. I want to apologize because I think my camera is got problems. Actually, I use camera as usual. Okay. Tapi hari ini kebetulan saya sedang charge laptop dan juga sedang charge handset saya, handphone saya untuk pakai. Saya balik kampung lah. Okay. No problem. Alhamdulillah, I would like to share my little, I think very rush to finish my slides, and then I will apologize again. Ingat saya enak, saya herbal product from ganja enggak? Okay. Saya kemungkinan sebab saya bukan orang medical macam Bu Rati, so saya hanya research another perspective. Okay, herbal product and healthy life for millennial
lifestyle. Okay. Pertama kali alhamdulillah kita kena faham apa itu herbal product and health life formula lifestyle. Pertama kali apabila sebut herbal, that mean herbal adalah bahan semula jadi. Jadi yang tidak ada proses, kemungkinan di segi makmal ataupun di segi macam tidak yang Puteri tadi dia buat satu lab pun untuk buat panggil mencerahkan muka kan, bahan mencerahkan muka dan sebagainya. Okay. Saya kemungkinan saya mulai daripada mindset. Okay, kita nak hidup sehat, nak hidup sehat, nak panggil kemungkinan generasi baru ni dia tak macam kita dulu yang kita tak boleh panggil instruct ataupun suruh mereka buat macam kita dulu. Contohnya kalau dulu kita kemungkinan kita dengar ibu bapa kita, apa yang ibu bapa kita bagi kat kita, kemungkinan kita ikut. Contohnya kat kampung saya di Patani, Thailand, kampung saya, kakak kepada saya dia kahwin tanpa kenal dengan lelaki. So ibu bapa dia suruh kahwin, so dia dengar, tapi berlainan dengan generasi baru sekarang ni. So yang pertama kali tentang nak sihat, kita kena think positif. Kemungkinan di Malaysia dan juga di Indonesia panggil negative thinking about juana ataupun kita pergi cannabis ataupun ganja. Tapi Thailand dah buat research dan sekarang ni dah buat free. Dah banyak panggil pengunjung-pengunjung daripada negara jiran pun banyak Malaysia dan juga Singapura. Ada efek seperti kita fikir di atas kita, niat di hati. Dia macam kita punya panggil media sosial. Kalau kita silap guna, so dia kepada negatif. Kalau kita guna kita untuk medical ataupun medicine, itu adalah kebaikan kepada kita. Okey. Yang kedua, kita kena be sociable, iaitu kita kena ada, tak boleh duduk seorang lah kalau nak sihat. Kita kena kemungkinan kita kena pilih kawan-kawan yang baik. Nabi SAW kalau nak tengok anak kita, kena tengok kawan dia. Kalau dia berkawan dengan orang berakhlak baik dan elok, insya-Allah anak kita menjadi elok. Itu di segi pilihan. Dalam Islam dia sangat titik berat di segi pilih kawan. Yang ketiga, eat healthy. Yang ni penting. Kena makan dan ambil perkara yang sihat lah, memberi faedah. Yang kata tak sihat tu, seperti ganja tu, dia fikir untuk nak musnahkan badan dia, memang tak sihat. Dia bagi addict pula. Kalau untuk pakai medical, untuk perubatan, kemungkinan dia dapat sihat. Okay. Dan yang keempat iaitu keep your mind active and learn new thing. Yang ni penting kepada panggil dunia sekarang ni, kena keep active. Saya contohnya seperti dulu produk handphone yang kita zaman saya dulu lah, iaitu dia nama Nokia. Pernah dengar Nokia, handphone Nokia? Ya. Sekarang ni mana Nokia? Tak dapat jumpa sebab dia tak ada panggil active developing ataupun kita panggil membaharui di segi, contohnya di segi panggil dia guna software dan sebagainya. So kemungkinan Korea ataupun iPhone diambil alih. Contohnya China di segi branding dan juga software, kemungkinan dia guna yang paling canggih dekat dengan iPhone contoh. Yang akhir sekali, keep exercise. Ini penting exercise. Jadi Nabi SAW beri kepada kita jalan, contohnya kalau nak pergi di masjid, hendaklah berjalan kaki walaupun kita ada kenderaan. Sekarang ni budak-budak ataupun generasi baru tak berjalan, dia pakai motosikal, motor ataupun mobile, walaupun dekat jaraknya, dia kurang exercise. Zaman saya dulu 30 tahun dulu pergi kat sekolah, saya jalan kaki, walaupun sekolah rendah saya 1 kilometer, jalan kaki. Jalan kaki, dan kita kat situ kita boleh panggil dapat panggil kemungkinan kesihatan kat situ. Okey, next kita tengok, kita kenal knowing millionaires. Siapa itu millionaires? Ini adalah kajian mungkin lama, tapi kita kena tahu
kemungkinan kalau born between 50-an ni kajian lama, sekarang ni kemungkinan 2000 hingga 2022, jadi panggil itu adalah generasi yang kita panggil millennials. Dan di USA dia buat kajian yang paling banyak iaitu sampai 2.5 billion worldwide untuk kita panggil generasi yang baru ni. Di USA saja sampai 80 million in US. Dan kita tengok kebanyakan millennials ni iaitu dia grow up dengan apa? Teknologi. Yang pertama seperti Facebook. Kemungkinan semua ada Facebook. Saya rasa Prof Riza pun ada Facebook juga. Saya betul. Dr. Rati ada, Pertiwi ada Facebook. And then Twitter, YouTube dan sebagainya. Ini adalah tak dapat tidak. Sebab tu social network ni kena dominance, kena tahu. Walaupun kita kata kita generasi yang lama, agak old lah, agak lama kita kemungkinan 50-an, 60-an. Kita tengok di sini, do they matter? Ada dia panggil kisah. Kisah di segi panggil nak aspire to make a difference daripada DevOps. Yang kita mesti generasi baru ni kena confident, have high expectation, achievement oriented. Kena ada benda tu. Okey. Saya ada banyak kemungkinan ada soft dia. Okey. Yang ni adalah yang kita kurang memperhatikan kepada amalan. Amalan cara Rasulullah SAW menjaga kesihatan diri. Kemungkinan kalau kita jaga kesihatan diri, insya-Allah kita akan dapat kecantikan dan kesihatan dan panjang umur, insya-Allah. Iaitu yang pertama kali bangun sebelum subuh. Sebelum subuh ni alhamdulillah Islam ajar cara ni. Saya di Malaysia, kebanyakan orang Cina, saya duduk di dalam masyarakat orang Cina, kita belum pergi masjid bangun subuh, mereka itu adalah the exercise, berjalan dah. Tua-tua. Ni orang Cina, bangsa Cina di Malaysia. Dia tak tahu orang Cina di Indonesia. Okay. Yang kedua, kena aktif menjaga kebersihan. Tadi alhamdulillah kita tengok video tadi, jaga kebersihan. Ini Islam ajar kita yang pertama kali kita lihat di segi wuduk. Tiap-tiap kita nak sembahyang kena wuduk dan menjaga kebersihan ni adalah satu prinsip kepada umat Islam. Contohnya kita kena makan benda yang bersih, yang baik, yang halal. Seperti dalam kata kulu washrabu, kita kena minum dan makan dan minum itu halalan thayyiban, benda yang halal dan thayyiban. Thayyiban itulah adalah menjaga kebersihan dan benda-benda yang elok. Okey. Tidak pernah makan berlebihan. Yang ni penting. Di dalam panggil sunnah, iaitu Nabi pernah ajar kita sebelum kita kenyang kita kena berhenti. Bukan kenyang tambah-tambah ikut selera. Itu jadi masalah kepada kesihatan kita. Gemar berjalan kaki. Yang ni penting. Ini adalah kita tak usah nak jogging apa, tapi kita berjalan kaki. Kemungkinan petang-petang kita jalan dengan panggil isteri kita, kekasih kita, anak-anak kita, ataupun kita nak pergi di masjid, di madrasah, dan kemungkinan kampus Unggul Along kemungkinan besar kot. Unggul Along besar tak kampus dia? Kemungkinan kita gunakan, jangan guna kereta. Kalau di Unisyam, kampus hampir 300 hektar. So yang tu tak mampu nak jalan kaki, tapi Pak Rizal dah datang dah. Kemungkinan situ adalah kita panggil buat exercise. Baru ni kita buat panggil exercise aktiviti 10,000 langkah. So kita kat situ kita boleh buat. So kalau dua pusing kampus boleh 10,000 langkah. Okey. Yang seterusnya tidak pemarah. Jangan jadi pemarah. Jadi pemarah adalah sifat syaitan berlawan dengan sifat mukmin. So syaitan buat daripada api, kita buat daripada tanah, kita kena cool down. Nak cool down, cara dia kena ambil semayang. Kalau cepat marah, menjadi kita cepat tua. Betul tak? Selalu marah kat anak, marah kat pasangan, marah kat student. So jangan jadi pemarah. Okay? Dan optimis, tidak putus asa. Yang ni diajar oleh Al-Quran, jangan kita bersifat putus asa. Dan kita kena selalu positif dengan Allah Ta'ala yang terkedir kepada kita.
dan kita jangan putus asa, sebab putus asa itu bukan sifat orang mukmin tapi sifat orang kafir. Tidak iri hati. Yang ni satu penyakit yang ada dalam hati. Kalau kita ada sifat iri hati ni, memanglah kita panggil satu penyakit yang kita berbawa-bawa. Dan di akhir sekali kita hendaklah jadi pemaaf. Pemaaf adalah panggil sifat yang mulia di sisi Allah Taala. Nabi kita adalah seorang pemaaf. Sedangkan orang nak bunuh dia maaf. Masya-Allah. Kita kalau tahu nak bunuh, kita cari untuk balas dendam. Okey. Next iaitu makanan. Tadi tika laku ni makanan pula. Makanan yang kita panggil pola kot, pola makanan. Dia ada aras macam piramid. Contohnya lemak, minyak, garam dan gula tu biar sikit. Makanan paling sedikit sekali. Yang ni. Okey. Susu, dadih dan keju adalah aras yang ketiga, makanan sederhana seperti ikan, ayam, daging dan kacang. 3 hingga 2 tinggal sajian, iaitu satu hari kemungkinan makan 2-3 kali. Okey. Dan buah-buahan. Yang ni budak-budak sekarang ni tak suka makan buah-buahan. Okey, kita kena paksa buah-buahan dan sayuran. Ni makanan perlu banyak sebab makanan daripada buah-buahan adalah ada fiber. Fiber untuk mengeluarkan toksik-toksik dan benda-benda yang tak kita tak guna. Okey. Akhir sekali biji-bijian hasil, bijiran serta ubi-ubian. Ini makanan paling banyak. Ini arah yang pertama kali. Okey. Kat sini kemungkinan sebab kita dilanda oleh COVID dan kemungkinan ekonomi kita kurang sihat. So untuk kita nak beli benda-benda yang murah yang kita boleh dapat, iaitu yang pertama kemungkinan tempat kita ni makan nasi. So kalau kita sekali-kala boleh makan alhamdulillah, itu adalah makanan bijirin yang sunnah juga kalau kita. Dan telur ni mudah cari. Sekarang ni kemungkinan wallahualam di Malaysia ni agak mahal sikit. Tapi taklah mahal seperti ayam. Telur. Okey. Dan yang ketiga, saya banyak kat Indonesia tempe tempe. Tempe saya selalu makan dengan Pak Riza. Pak Riza selalu ambil tempe. Saya tahu mungkin Pak Riza makanan sihat. Tu yang saya tengok sihat. Saya tengok muka Pak Riza macam orang 40-an atau 30-an kan. Masya-Allah. Okey. Sebenarnya saya itu lagi. Sayur dan buah-buahan seperti tadi. Dan juga taufu. Taufu ni kemungkinan di Malaysia dia buat daripada kacang soya. Kat Indonesia saya tak tahu taufu. Dan sekali roti wholemeal. Yang ni adalah kemungkinan dia buat daripada biji-bijian juga. Okey, next. Ini makanan yang kita kata ni. Sebab kalau kita jaga makan ni, tak payah makan herbal tu. Tak payah ambil herbal. Sebab herbal ni kemungkinan untuk kita nak berubat dan sebagainya. Yang ni yang saya bagi tahu tadi. Okey, makanan. Okey, yang ni yang penting sekali. Yang ni kemungkinan kalau kita sibuk sebagai lecturer dosen, kita lupa nak minum air. Padahal tiap-tiap setengah jam kita kena minum air. Minum air adalah panggil sumber yang panggil mudah dicari dan murah di tempat kita. Kemungkinan dia nak minum mahal. Kita mudah. Tu dah. Ada Pak Riza dah buat contoh. Selalu minum air. Kalau minum air dia akan jadi macam perempuan ni lah, jadi cantik. Macam tu. Maka minum air iaitu air biasa. Kita panggil plain water. Tak payah cari. Kemungkinan banyak tempat ada. Yang ini penting untuk membuat tubuh badan kita jadi sihat dan sebagainya. Okay. Tapi minumnya kena pakai tangan kanan tu, pakai kiri kot. Ni silap ni, masya-Allah. Ya, ni saya ambil dalam internet. Minta maaf lah, yang ni punya tak betul. No, bukan tapi dia tu bukannya. Dia ni kena nasihat. Saya tak jumpa, kalau jumpa saya nasihat lah. Okey. Ni kita tengok statistik 10 negara panggil trust jangka hayat. Ni dia yang dikaji oleh WHO. Kemungkinan lama tapi ini adalah kita patut kaji juga. 10 negara kemungkinan 10 tahun dulu adalah yang kita tengok di sini kemungkinan tak jelas, tapi dalam peta ni ya okey. Tak termasuk negara ASEAN ya. Australia ada. Singapura alhamdulillah. Rupa-rupa Singapura 80
80-an juga. Jepun, ni kena kaji. Jepun, tadi dia bagi tahu San Marino, okey. Ni Spanyol, Andorra, di Monaco, Itali, ni Europe. Okey. Okey, ni uraian dia. Okey, dia negara kedudukan jangka hayat keseluruhan iaitu Jepun 84 tahun, Spanyol 83, Andorra 83 yang kita tengok sana. Okey. Tak apa. Yang ni apa panggil untuk hayat panjang yang diamalkan oleh Jepun. Dia bagi sini dalam panggil berita harian Malaysia, kemungkinan tahun 2016 saya baru ambil ni. Yang pertama, pilih makanan kurang kalori. Jadi bertentangan dengan kita sekarang ni yang banyak kalori, iaitu fast food. Yang kedua, kena panggil pastikan makanan itu ada panggil fiber. Fiber ni mana ada kemungkinan ada kalaulah kita tengok kat kampung, saya kampung, kena buat store, kena buat store. Buat store tu dia ada biji kan, ada biji tak? Yes. Ada biji. Kat kampung saya, kita telan putih. Budak sekarang tak boleh telan putih. So apabila buang air, dia keluar. So itu adalah fiber. Dan juga contohnya panggil delima. Delima tu budak sekarang dia tak makan putih dia perlu. Tapi kalau kita telan sekali putih, itu adalah menjadi fiber. Jadi fiber dan sebagainya lah. Okey. Yang sekali ambil nasi, kemungkinan dulu nasi ni kita budak kurang dia makan jenis-jenis kemungkinan ini panggil tepung. Tapi kita nasi ni sangat bagus, jenis-jenis nasi ni. Sebab nasi adalah karbohidrat. Yang keempat iaitu kena panggil berjalan. Berjalan yang disuruh oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi Jepun dia buat, selalu jalan. Kita dekat-dekat pun tak jalan. Tapi budak dia ajar jalan kaki. Okey. Yang kelima, jadi pengawas gaya hidup yang sihat. Gaya hidup sihat. Jadi kalau kita ambil benda tak sihat tu, contohnya rokok dan sebagainya, tak eloklah. Okey. Yang akhir sekali, jangan membazir makan makanan tu. Jangan jemur makanan. Kita kena kasih. Sebab makanan, contohnya, satu biji nasi tu, kita untuk nak grow 100 hari. So kalau kita membazir, sebab tu kena makan sampai habis. Nasi jangan tinggal. Contoh. Dan makanan lain dan sebagainya lah. Okay. Ni baru mari faedah ganja. Ni saya duduk Malaysia, saya tak bolehlah buat itu. Buat panggil. Dari Thailand dia dah beri. Okey. Ganja kemungkinan ni adalah kajian daripada hospital BNH yang di Thailand lah. Okey. Kita tengok ganja dia mempunyai dua panggil, iaitu THC dengan CBC. Apa kat situ? Okey, kita ingat THC bermaksud tetrahydrocannabinol. Ini bahasa panggil medical ni. Okey. Iaitu mengaruhi minda, membantu anda berasa santai. Bahasa Malaysia santai, bahasa kita bahasa relax. Relax. Bukan saya tu ambil ni dah, tapi dia ada panggil zat tu. Mabuk ni tak elok lah, mudah tidur. Kalau kita ada tension, kadang-kadang kalau kita pergi ke hospital, ingat tak nurse dia bagi ubat tidur. Ubat tidur adalah mengandungi ganja. Ubat tidur tu. Ada ubat tidur. Dan mengurangkan tekanan, dia tak pressure sangat. Okey. Dan zat yang kedua iaitu CBD, singkatan untuk cannabidiol. Boleh membantu melegakan kerangan unsur, mengurangkan kesakitan, mengurangkan rasa mual dan mengurangkan sawan. Ia juga boleh menahan dan menghilangkan sel-sel kanser. Kanser panggil bahasa Indonesia panggil apa? Sel kanser. Saya buat kanker. Kanker. Okey. Ini adalah faedahnya. Faedah mungkin tak banyak, tapi dia ada lagi banyak, tapi saya ambil ringkas ni lah. Membantu selera makan. Bagi orang tua-tua yang kurang makan tu,
kebanyakan orang tua yang melebihi umur, contohnya 70 ke atas, dia kurang selera makan. Sebab tu baru ni apabila landa oleh COVID, sebab satu daripada COVID yang membuatkan pesakit dia tak itu iaitu kurang selera makan. So ganja boleh memberi selera makan, bantu selera makan. Yang kedua, membantu anda berehat dan membuat anda berasa lebih baik. Yang tiga, boleh tidur lena. Yang empat, mengurangkan loya dan muntah. Kalau kita kena bahawa ni kita panggil vital virus yang adalah muntah dan ceret tu. Kita boleh ambil air ganja ni, boleh buat tolong ni. Okey. Melegakan pesakitan kronik. Contoh kronik sakit yang terlalu panjang, anti kemurungan. Jadi anxiety ni di Malaysia kemungkinan banyak anxiety kemurungan dengan sebab ekonomi, dengan sebab panggil gaya hidup wallahualam lah. Sepatutnya orang Islam tidak kemurungan sebab dia selalu munajat, berdoa kepada Allah Taala, untuk Allah Taala. So dia tak sempat nak kemurungan. Tapi bagi orang yang banyak fikir, orang yang panggil putus asa, dia adakan panggil anxiety ataupun kemurungan tu. Akhir sekali menghalang sel kanser yang saya bagi tadi. So wallahualam kot. Saya bukan pakar tapi di segi ni saya pakar kewangan Islam. Tapi alhamdulillah ini adalah banyak daripada kita cakap pagi-pagi Jumaat ni agar kita dapat faedah. Saya minta maaf kalau silap dan salah. Ada referi dengan lapang beliau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih kembali. Ini menunjukkan N mempraktekkan tadi yang minda itu learn new thing. You are learn new thing. Ya, learn thing, betul-betul. Jadi saya aja. Saya pun tak boleh menerangkan perkara sebaik ini dalam yang berkaitan dengan ini. Jadi you sudah praktekkan tu, learn new thing ya. Jadi pakar Islamic Finance mempelajari bagaimana tentang lifestyle milenial. Okey, N boleh stop screen. Kita nak pergi ke question answer. Nanti selepas tanya jawab baru ada satu song akhir yang ada berkaitan dengan what do you sharing right now itu ya. Okey, kita pergi dulu pertanyaannya dalam email ada beberapa sahaja, tetapi saya ambil dua-dua lah seperti biasa. Kepada Ibu Ratih dululah saya nak baca pertanyaannya. Ibu Ratih boleh copy suara saya? Okey. Ya, terdengar. Ibu, ini pertanyaan for you dari Farhan yang pertama. Sangat menarik presentasi Dr. Ratih tadi mengenai nanoteknologi, menambah saya wawasan mengenai hal itu. Okey. Nomor satu, saya sudah lama mendengar nanoteknologi. Namun di Indonesia saya kurang melihat popularitas nanoteknologi. Apakah memang kurang mendapat perhatian dari pemerintah atau pemanfaatannya yang tidak terlalu difahami oleh masyarakat? Itu satu pertanyaannya. Kemudian yang kedua dari Roidah, apakah tantangan terbesar penerapan nanoteknologi? Apakah karena berkaitan dengan high teknologi, berkaitan dengan human resource, atau karena high risk dalam prosesnya? Itu Bu, dua pertanyaan saja saya baca karena masa kita yang terbatas. Saya baca juga untuk N Tahir sekaligus, nanti Ibu jawab setelah ini. Dari Nata. Sangat bagus sharing Dr. Tahir tentang mindset. Khususnya mengenai eat healthy, exercise, dan keep your mind and learn new thing. Justru milenial saat ini makan yang bersifat bubble, instan,
Iya. Mereka juga banyak yang kalau di Jakarta disebut mager. Mager ini malas gerak. Mana gerak. Ya, betul. Mager, malas gerak. Tak suka exercise. Ya. Sehingga obesity menjadi sesuatu yang bertambah. Ya. Dia bilang satu lagi sosial media yang hari-hari mereka lihat sehingga tak banyak mereka bersosial secara fisikal. Apa pandangan Dr. Tahir agar fenomena ini bisa diminimize sehingga milenial lebih menyadari hal yang kontraproduktif tersebut? Nah, itu satu. Kemudian yang kedua dari Dwi, di certain time yang mayoriti masyarakatnya beragama Islam, apakah kondisi milenialnya ada terimpact juga dari sosial media, dan bagaimana apakah lifestyle metropolis Bangkok juga sampai ke selatan? Itu pertanyaan kedua saja. Okelah Ibu Ratih lebih dahulu menjawab dalam 45 menit 2 pertanyaan tadi. Silakan Bu. Baik, terima kasih. Saya menjawab dalam bahasa Indonesia ya, barangkali agak-agak rooming dari bahasa Malaysia, jadi mungkin kita saling ini aja dibiasakan dengan bahasa yang berbeda gitu ya. Ya, terkait pertanyaan yang di Indonesia, jadi memang mungkin berbeda dengan di Malaysia ya. Saya melihat memang kecenderungan di Malaysia itu, berapa kali saya kunjungan ke universitas di Malaysia itu memang ada keterkaitan antara pihak Kementerian Riset dan Teknologi dengan pihak universitas. Jadi memang mereka menyerahkan biaya riset itu sepenuhnya ke universitas untuk memberikan pengembangan secara teknologi, dan kemudian dari situ dia akan alihkan ke industri. Jadi istilahnya kalau di Indonesia kita sebutnya dari hulu ke hilir. Jadi dari riset hulu ke hilir ya. Dari riset kemudian menjadi produk yang kemudian dipasarkan. Nah, ini masih menjadi PR di Indonesia. Saya rasa memang harus butuh duduk bareng untuk menjadikan produk-produk riset ini menjadi produk yang terkomersilkan, menjadi produk yang memang mempunyai nilai jual. Nah, kalau pertanyaannya apakah di Indonesia ada? Ada. Karena beberapa produk yang kalau beberapa milenial mungkin lebih tahu kalau mereka sedang perawatan ya, semacam di Natasha, di RH gitu ya, atau di produk-produk skincare yang lain, mereka sudah menggunakan dengan produk-produk nano. Itu hampir rata-rata mereka menggunakan nano. Jadi mengapa mungkin kalau Pak Reza dan Muhammad Tahir perhatikan zaman kita dulu, zaman saya ya terutama, itu kalau zaman dulu itu kalau jerawatan nggak sembuh-sembuh gitu. Kadang tempatnya udah habis, tumbuh lagi gitu waktu kita masih muda ya. Jadi tempatnya udah habis, tumbuh lagi. Suka pada cewek ya Bu ya. Ya, pada cewek. Jadi kayak sudah nggak ada tempat tapi masih numbuh lagi. Nah, kalau anak sekarang itu praktis mereka tidak mengalami fase-fase di mana saya mengalami fase itu gitu. Kalau dulu itu teknologinya hanya menyembuhkan di skin barrier yang atas aja, epidermis di bagian luar. Nah, teknologi yang terbaru dengan nano itu dia mampu berpenetrasi masuk ke dermis, sehingga dengan penetrasi itu membantu memperbaiki, selain bariernya kita perbaiki, kemudian kolagennya kita perbaiki, kemudian komponen-komponen penyusun agar kulit kita itu lebih cantik, lebih moist, lebih apa sih kalau anak sekarang bilangnya lebih glowing gitu ya. Nah, itu sekarang lebih terjangkau oleh anak-anak milenial. Jadi mereka bisa menggunakan skincare yang terjangkau tapi sudah menjawab pertanyaan-pertanyaan keresahan mereka, semacam jerawat, semacam pengen glowing, itu terjawab dengan produk-produk sekarang. Nah, zaman dulu itu tidak gitu. Zaman dulu itu
mentok-mentok pakai sulfur gitu. Kalau Pak Reza perhatikan dulu sulfur yang digunakan untuk obat jerawat. Jadi kering di luar tapi di dalamnya itu berminyak gitu kulit kita. Nah, kalau dibilang di Indonesia tidak ada, tapi mungkin tidak dikomersilkan seperti produk-produk kayak kalau luar itu ada L'Oreal, ada SK2 gitu, mereka dengan harga yang mungkin sudah bunyinya jutaan ya, itu mungkin tidak terjangkau oleh anak milenial, tapi ada. Kemudian pertanyaan yang kedua terkait hambatan ya. Hambatannya seperti yang saya sampaikan tadi bahwa kita butuh teknologi yang tinggi karena teknologi itu terkait dengan budget ekspensif ya. Jadi berarti kita butuh biaya yang sangat tinggi dan di Indonesia sendiri market atau pasar itu selalu bicaranya hal yang kalau bisa murah tapi bermanfaat atau kalau bisa murah bikin cantik gitu ya. Kalau mahal itu agak-agak susah dijual di Indonesia sehingga karena teknologi yang nano itu menyebabkan harga jualnya menjadi sangat tinggi sehingga ekspensifnya itu menjadi hal yang perlu kita pertimbangkan. Jadi pangsa pasar atau bagian production-nya itu pasti akan memilih produk yang kalau bisa eksipien, bahan pembantu obat itu yang murah tapi laku keras gitu atau demanding gitu buat masyarakat. Itu yang mungkin tantangan buat kami di pihak untuk kita bisa menggandeng produsen ya. Kemudian yang untuk menjaga, yang kedua adalah untuk menjaga nanopartikel itu kan ukurannya small under 100 nanometer. Nah, untuk menjaga biar dia tidak saling beragregasi atau istilahnya berpasangan lagi yang tadinya sudah misah-misah menjadi ukuran kecil, jangan sampai mereka beragregasi, itu kita butuh teknologi lagi. Nah, itu juga butuh teknik dan teknologi yang tidak mudah dan tidak murah. Itu tantangan berikutnya. Kemudian yang udah ya, hambatan dan tantangan itu sudah saya bahas tadi. Cukup saya kira. Bu. Jadi teknologi ya Bu, dan juga high expensive. And butuh produsen yang welcome to our research gitu. Ya. Oke, thank you, Mister. Ya Bu, tadi saya jadi ingat entahe yang dibilang oleh Ibu Ratih ini jerawat. Dulu ada lagi yang lebih teruk lagi, katanya nak bersih nak curi jemuran orang. Masya Allah. Aduh, itu memang teruk, katanya kalau you nak bersih kena ambil celana orang lain, you nak campur dengan wajahnya. Apa pula? Aduh, itulah masalah zaman sudah dulu. ada riset belum Pak itu bukan herbal, itu namanya maling. Oke, you dua pertanyaan juga lah, sila. Pertama kali saya terima kasih kepada Prof. Teguh Syahrul. Yang kedua, terima kasih kepada Nata yang menanya tentang mindset. Kemungkinan remaja sekarang ni dia takut kepada panas. Takut duduk luar pada bangunan. Dia suka di dalam bangunan, contohnya bangunan kompleks, shopping kompleks dan sebagainya. Sebab tu saya rasa kena tukar mindset. Kita beralih kepada bangunan yang berhawa dingin, kepada kebun-kebun ataupun garden-garden. Saya tengok di Indonesia banyak juga garden-garden yang diwujud oleh kerajaan dan sebagainya. Contohnya saya tengok di masjid besar masjid, dan dia ada garden, kat situ ada tempat exercise, tempat aktiviti exercise, contohnya silat dan sebagainya. Itu kena ada pergerakan fizikal, kena letak mindset, jangan lepak dan selalu duduk di kawasan berhawa dingin, contohnya seperti shopping complex. Dan shopping complex ni dia membuang pertama kita membuangkan masa lepak lama. Yang kedua, kemungkinan banyak gunakan duit. Kalau kita duduk macam garden-garden tu dia ada tak duit sangat, kemungkinan kita bawa nasi, bawa apa bekal-bekal sikit-sikit, kita boleh makan dah. Tapi kalau kita pergi kat panggil shopping complex, kita kena beli benda yang mahal dan
tak dapat tidak kita kena beli fast food kat situ. Kebanyakan jual fast food. Itu kena tukar mindset kepada Natal, insya-Allah. Dan kita tak ada risiko ataupun bimbang tentang obesiti. Sebab obesiti ni satu penyakit yang panggil di Malaysia pun sama, landa kepada anak-anak muda kita. Okey. Soalan yang kedua kepada Dwi, iaitu kondisi sosial media kepada masyarakat di Selatan Tai yang banyak penduduknya iaitu menganut agama Islam. Memang kita tak boleh nak ada panggil sekat ataupun kita panggil nak restrict untuk nak menggunakan. Saya pernah mengajar di sekolah menengah kat Selatan Tai selama 16 tahun setengah. So kat situ awal-awal apabila tahun 20-an dulu kita cuba nak sekat ataupun halang daripada pelajar bawa handset kepada kelas. Tapi kadang-kadang tak boleh. Sebab tu kita hanya panggil kita ajar ataupun kita asuh dengan kita panggil select ataupun pilih-pilih bahan-bahan yang elok-elok. Contohnya dalam handset pun ada benda yang elok untuk mempelajari dan sebagainya. Dan akhir sekali iaitu adakah meliput iaitu budaya Bangkok menyerap ataupun influence kepada anak-anak di Selatan Tai. Mungkin kami mungkin tak belum, sebab hal keadaan lain, condition lain dan tempat lain, budaya lain. Sebab masih lagi amal kat Selatan Tai dengan Indonesia. Saya Boni Pak Rizal undang saya pergi ke Surabaya. So saya rasa akan mirip. Sebab kita banyak lagi panggil pasar train. Kat sana panggil pondok lama-lama. So kita budaya tu kalau kat Bangkok dia free. Dia free banyak, free hubungan, free dan free segala-galanya ya. Sebab dia kat situ kita panggil tak ada batasan di antara budaya dan selainnya. Kemungkinan sekarang ni belum lagi, dan saya harap banyak juga usaha-usaha yang dibuat oleh contohnya kumpulan tabligh. Alhamdulillah masih aktif di Selatan Tai, dan itu adalah satu daripada panggil banking kita lah. Kalau di Malaysia, di Indonesia kemungkinan Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, tapi di Selatan Tai dia kemungkinan kepada panggil NGO iaitu kumpulan tabligh untuk mengasuh dan mengajarkan anak-anak muda kita. Wallahu a'lam. Terima kasih semua. Boleh faham tak, Bu Berarti? Berarti boleh faham? Okey, alhamdulillah. Boleh. Ya. Bagaimana apakah sekarang kan sudah dibebaskan? Okey, di segi undang-undang dia sudah dibebaskan, dan untuk dia ada dua kategori. Yang pertama, kalau untuk diri sendiri itu, contohnya untuk sendiri itu jangan ganggu orang. Contohnya kalau mabuk, ganggu orang, yang dia tangkap ganggu orang. Yang kita nak ambil ganja tu tak disalahkan. Nak ambil ganja, dan ganja boleh jual. Boleh jual sekarang ni ada dalam mesin. Air ganja ada dalam mesin. Kalau kita, dia mesin macam mesin Coca-Cola tu. Mesin panggil beverage, Coca-Cola dan sebagainya. Ini ada logo hospital healthcare company ni adalah B&H. Yang ni sangat besar. Di Bangkok. Adalah untuk guna bahan-bahan ganja ni untuk jadi panggil kita panggil apa, kita untuk menjadi bahan perubatan lah di hospital ini. Dan hospital ini di kategori Royal Hospital. Ni nampak tak, The Royal Heritage Ward. Ya. Ni. Kalau kita tekan ni boleh kita tengok semua. Ni ada kat sini. So ini adalah website yang rasmi, dan di merata-rata tempat pun dah guna sebagai panggil bahan. Ini hanya bahasa Siam. Ini panggil medical cannabis. Medical cannabis dia dah panggil
ambil, kita panggil apa? Kita panggil buat penapis air daun ganja tu untuk jadi ubat dan menggunakan leluasan di segi panggil perubatan dan sebagainya. Dan sekarang ni ada jual sebagai komersial air ganja di mana tempat. Sebab dia kaji dia tak sama kalau panggil untuk penagih ganja ni sekarang ni kategori bawah. Yang lain lagi banyak. Contohnya ais, ubat kuda, kat sini ada wallahualam. Tapi ganja ni kebanyakan orang tak famous. Tak famous macam untuk nak menjadi penagihan. Sebab dia macam tadilah millennials, dia mindset dia lain. Millennials sekarang ni dia mindset nak panggil guna benda-benda yang khayalan tu, contoh seperti ais dan sebagainya. Dia tak guna ganja ni. So ganja ni selamat untuk kita buat medical ataupun treatment lah. Wallahualam. Boleh tengok website dan banyak lagi website. Cuma kebanyakan bahasa Siam. Wallahualam. Tapi kalau kita tengok kajian daripada US pun banyak. Kajian US tentang cannabis. Rupa-rupanya kat Europe, di Denmark, di Sweden dan sebagainya, dia dah free cannabis lama dah. Sebab mereka itu adalah negara sejuk. Dan cannabis ni untuk meriliskan tension. Banyakkan sekarang ni, kalau kita budak-budak dulu, remaja dulu, kemungkinan kurang tension. Tapi sekarang ni banyak tension. Tension di antaranya tension dalam pelajaran, tension dalam ekonomi, tak cukup panggil bersara daripada ibu bapa ataupun tak cukup duit lah. Tension di segi kemungkinan berkawan, kemungkinan putus, kita panggil apa? Asmara dan sebagainya. Ini boleh bagi panggil perubat lain daripada ubat-ubat yang lain lah. Lagipun cannabis ni adalah sangat murah di segi kos. Kalau di segi ekonomi, saya sangat support lah. Kerana cannabis ni mudah hidup tanaman dia. Dan untuk dapat air, hanya kita rebus. Rebus daun dan rebus, kemungkinan rebus 2-3 kali, tak nanti masuk makmal. Dan kita boleh minum. Dia yang paling kita takut, iaitu kita ambil ganja di campuran. Contohnya ganja campur dengan tembakau. Campur dan campur dengan benda-benda yang mabuk. Itu untuk isap, yang itu lain, yang itu tak digalakkan. Yang digalakkan untuk medical cannabis iaitu air. Kita panggil apa? Air kan? Panggil air. Wallahualam. Oh, okay, very good. Kalau nak ni cuba mari kat Thailand dan buat panggil research. Saya rasa Malaysia dah mula research. Betul. Saya dah mula research. Betul. Jadi Ibu Ratih, nanti kapan waktu Ibu saya join dengan ada satu doktor senior Bu dalam farmasi dari Mahsa University, namanya Profesor Mustafa N. Dia membuat herbal untuk itu, dari salah satunya kontennya ganja. Tapi karena beliau ini warga negara Malaysia, Bu Ratih, jadi beliau pergi membuatnya di Sotentai, di tempat Pak Tahir ini. Iya. Kalau dibuat di Malaysia, beliau kena tangkap. Iya. Sama di Indonesia juga. Iya, betul. Iya. Jadi tapi sekarang beliau itu ada produknya. I want to introduce him to you. Jadi dia beritahu pada saya, Bu, Pak Reza, kalau di Indonesia boleh dijual ini, saya boleh cari partner, dia bilang begitu. Jadi produk herbal itu nggak bisa di Indonesia, susah. Udah kayak jamu gitu, Bu, kontennya. Jadi saya bilang, di Aceh itu kan ganja sangat banyak kan. Iya. Jadi tanaman liar ya. Tanaman liar. Dulu kan itu untuk rempah-rempah kayak lada kan, ketumbar itu sama lah. Bahkan untuk makanan, untuk masakan ya Pak ya. Ya betul. Iya benar. Ibu kalau makan masakan Aceh, restorannya di Jakarta, dia pasti ada sedikit banyak ganja. Cuma macam mana dia simpan nggak tahu saya. Saya belum pernah lihat juga. Tapi di Aceh, Bu, ganja itu ada 2 macam. Yang satu yang biasa kita tahu lah, ada pohonnya, ada bijinya. Yang satu lagi ganja yang dimaksud itu, Bu, kalau truknya terlalu berat supaya nggak mundur, dia letak kayu, letak bannya, itu ganja juga namanya.
Ganjel Diganjel. kalau di sini. Iya, diganjel. Tapi saya bilang orang Diganjel. ganja dia bilang gitu. Bilangnya Tahu. ganja. Oh, oke. Itu bahasa Aceh lah, Bu. Oke, kita ada Ya. Dr. Marwan. Ini dari Universitas Islam Kediri ini, En. Dr. Marwan ini mungkin dia bisa beritahu kita di Kediri itu banyak pondok. Mungkin banyak orang yang terkena drug atau mungkin ada yang bahaya juga. Mana Pak Dr. Marwan? Boleh kenal dengan Ibu Rati ini. Dan iya Pak, selamat pagi semuanya. Masya Allah, ini bisa ikut menyimak luar biasa ini bagi kita ilmu-ilmu yang terutama dari Thailand juga dan seterusnya. Kalau kita di sini lebih ini Pak, tanaman yang tradisional yang lebih banyak yang kita optimalkan seperti miracle tree itu yang biasa di Jerman dipakai itu yang katanya kalau orang Jawa itu dipakai untuk nyuci orang mandinya orang meninggal itu loh Pak. Nah itu kalau di Jawa kan sudah dipakai untuk kegiatan atau masak jadi sayur bening atau apa. Jadi pohonnya itu memang. Ibu Rati orang Nama Jawa ininya apa? Paham. Namanya apa Pak? Nama Jawanya? Apa ya? Nah ini kalau orang Jerman bilangnya miracle tree Bu. Yang biasa. Apa Pak? Mohon izin. Pohonnya seperti ini. Mungkin bisa untuk tambah referensi ya. Terus contohnya. Ini ya moringa ya, kelor-kelor ya. Moringa ya, betul. Ini tuh kelor ya Pak. Itu ya moringa ya betul, Bu. Moringa sehingga ini juga bisa Pak. Jadi penawar. Bahkan sampai orang Jawa itu yang kena bahasanya pelet atau susuk atau apa itu yang susah meninggal dan seterusnya itu mitosnya seperti itu, tapi emang faktanya banyak bisa memberikan mungkin dari pohon sendiri bisa ada kandungan tersendiri yang itu dianugerahkan mukjizat sendiri sama Allah untuk banyak memiliki miracle lah seperti itu. Oh, miracle tree. Coba Tahir, ada dekat Thailand Kak miracle tree itu? Kalau bahasa Jawa namanya daun kelor, Pak. Iya, betul kelor. Oh, itu yang orang bilang dunia tak sekecil daun kelor itu. Iya, betul. Iya, yang saya pegang tadi seperti itu. Apa itu yang dibilang dunia tak sebesar daun kelor gitu maksudnya? Nggak selebar daun kelor. Betul, Bro. Berarti dia kecil-kecil berarti daunnya ya? Iya, buat masak sayur nyaman ya Bu Rate ya? Iya, di bening ya Pak. Iya, betul. Tahir, macam mana di Sultan Thai ada nggak daun kelor tuh? Ada. Apa dia punya nama? Namanya apa Pak? Kemunga. Saya kalau tak ada apa saya masuk dalam telur lah. Telur goreng. Telur goreng. Itu mudah sekali. Saya kira bau garam sedap. Yang dua kemungkinan kalau daun Pak Wawan kalau kemunga. Kalau daun pengobat rindu tak ada ya? Ini Prof ada aja ini. Bu Rati yang lebih paham itu. Jumpa